ʻemau feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani, ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. ʻOua naʻa ke fehiʻa, pe lea kovi ki ha taha, kae loto lelei mo ʻofa ki he kāinga kotoa. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani, ko e fono ia ʻa e ʻOtua kia kitaua. Ke tuku e fakamaau, vakai e kovi ʻaʻau, pea ke ke fakamolemole, ʻe fai pehē kia koe. Ke mou feʻofoʻofani, ke mou feʻofoʻofani, ko e fono ia ʻa e Tau kau fakataha atu ʻi he houa ni, ʻi he fakamafola makehe ʻo e ʻaho tapu ko eni. Pea ʻoku tau lōnuku mai ke tau kau fakataha ʻi he fakamafola hangatonu ko eni, ko e fakamafola ʻoku ʻoatu ʻi he lea pea mo e ʻata ʻi he 87.5 FM. Pea pehē foki ki he ʻetau live stream ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ka ko e fakamafola ia ʻo e ʻaho tapu ko eni. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻi ai muʻa ha faingamālie ke tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ko ia ʻo e houa ni. ʻOku fakahoko e fakamafola ko eni mei he falelotu ʻo e Siasi Katolika ʻi Maʻufanga, ʻa e falelotu ʻiloa ko e Malia Tupu ʻImakulata. Ka ko e ouau misa ʻo e houa ni, ko e misa tāpuni ia ʻo e Sinoti ʻo e 2023. Ka ko e aofangatuku ia ʻa e ngaahi alēlea pea mo hono talanoaʻi pē ʻo e ngaahi kaveinga lalahi ʻe lava ke ngaʻunu ai pea mo fakalakalaka e ako ʻa e Katolika. Ko e kaveinga fakalūkufua, ko e fakafoʻou ʻetau tukupā ki heʻetau akoʻanga Katolika. ʻA ia ko e Sinoti hono tolu ʻa e Taiosisi ʻo e Katolika ʻo Tonga, ke vakaiʻi pea mo hakeakiʻi e ngaahi akoʻanga ʻo e Taiosisi ʻo Tonga. Ko e fakatahaʻanga ko eni naʻe fakahoko foki ia ʻi he holo ʻApifoʻou pē. Kamata ia he Pulelulu, pea fakahoko foki hono misa fakaava ʻi he Tuʻapulelulu, pea ko e misa tāpuni eni. ʻA ia ko e ngaahi ouau ʻo e lau folofola pea mo e kole, ʻe tataki pē ia heʻetau fānau ako e ngaahi akoʻanga ko ia ʻa e Siasi, ʻikai ke ngata pē ʻi Tongatapu, kae pehē foki ki he ngaahi ʻotu motu, ʻi ʻEua, ʻi Haʻapai, kae pehē foki ʻi Vavaʻu. ʻO aʻu atu pē ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku ʻi ai e ngaahi ako. ʻIkai ke ngata pē he ngaahi ako tokamuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi ako lautohi, pea pehē foki ki he ngaahi ako kolisi, pea aʻu pē ki he ngaahi ako māʻolunga ange ʻa e Siasi, ʻoku fai ko ia ʻa hono tokangakina ʻi he taʻu ni 2023, pea ʻoku tau kamata lelei. Naʻe fakahoko pē foki ʻa e Sāpate ko ia naʻe kamata mai ko e taʻu, ko e ngaahi Sāpate ako. Pea fai ai e ngaahi tukupā, pea mo e ngaahi polokalama kehekehe pē ʻi he ngaahi ʻaho tapu ko ia ʻi kimuʻa he fokotuʻu ko ia ʻo e ako. Pea ko eni kuo fokotuʻu e ngaahi ako, pea ʻoku ʻi ai leva e tokanga mavahe ʻa e Siasi ki hono tokangakina ʻo e feinga ke toe kiʻi vakaiʻi pea mo hakeakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi akoʻanga ʻo e Siasi he Taiosisi. ʻA ia ʻoku ʻi heni foki ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē mei he kau talēkita, talēkita ako ʻa e Siasi, pehē foki hono ngaahi tokoni, ko e kau puleako, pea pehē foki e kau mēmipa kotoa pē ʻo e ngaahi palokia ʻoku nau ʻi heni ke tau kau fakataha atu ai pē ʻi he fakahoko atu ʻo e ngaahi ouau ko eni ʻo e misa. Ko e misa angamaheni pē eni ia ʻe tataki ʻaki ko ia ouau misa ʻo e ʻaho. ʻOku ʻi heni pē foki ʻa e Vika Seniale, Mosiniolo Lutoviko Fīnau. Kae pehē foki he tangataʻeiki ʻEpikopō, Soane Patita Katinali Mafi, ʻi hono tataki ko ia ʻo e ngaahi fakatahaʻanga ko eni, pe ko e Sinoti. ʻA ia ʻoku fakahoko foki ia ki he holo ʻApifoʻou, kei fakahoko ia he lolotonga ni, Pea ko e kei tatali pē eni ki he kakato ʻo e fakapapauʻi mo hono silaʻi ʻo e ngaahi kaveinga ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e alea. Pea ʻe kamata leva ʻa e misa. Pea ʻoku ʻi ai e konga ia ʻi heni, ko e kiʻi konga mavahe pē ia ʻo e ouau misa angamaheni ko eni, ko hono fakamoʻoni ia ʻe he ʻepisekopō ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa kotoa pē, ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai ki ai ʻa e alea, pea mo hono tali, pea mo hono fakahoko ʻi he Sīnoti, ke silaʻi ʻaki ia ʻa e ouau ko ia, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea ko ia, ko e tuʻu he taimi ni kuo māʻopoʻopo lelei e falelotu. Tokolahi taha pē ai ko e fānau ako. Hangē naʻa ku lave ki ai mei he longaʻi fānau iiki ʻaupito, ngaahi akoʻanga tokamuʻa ʻa e Siasi, kae pehē foki e ngaahi ako lautohi, pea aʻu ki he ngaahi kolisi, pea mo e ngaahi ako māʻolunga ange, ʻoku nau kakato pē heni. Koeʻuhi pē ke ko kinautolu ia, ko e koloa mahuʻinga ia ʻo e ʻaho. Pea mo e fakatahaʻanga ko eni ʻoku tau lōnuku ai ʻi he lolotonga ni. Kei fai pē fakanofonofo ʻi he taimi ni, ʻoku kei fakaaʻuaʻu mai pē ʻa e fakatahaʻanga ʻi heʻenau ngaahi alea. Pea ko ʻene maau pē foki ʻe toki fai leva ʻa e kamata ʻo e misa, ʻaki pē foki ʻa e fononga mo e ngaahi nāunau ko ia ʻo e feilaulau, koeʻuhi ke kamata ʻaki ia ʻa e misa ʻo e ʻaho ni. ʻOku mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻea, māfana makehe ʻa e tuʻu ko ia e ʻea he taimi ni, pea ʻoku fai pē feinga ke fakafaingamālie pē ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻo e teuteu mai ki he misa ko ia ʻoku fakahoko ko eni ʻi he houa ni. Pea ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he fakamafola ko eni. Kapau ke meʻa mai ai, ʻoku fakamafola hangatonu ʻi he Lea, Letiō 87.5 FM, kae pehē foki ki he ʻata. ʻOku fakamafola ia ʻi heʻemau page Facebook, ʻa ia ko e Broadcom FM Broadcasting, koeʻuhi ke tau ʻinasi ai mo kimoutolu ʻoku meʻa mei ha tapa pē ʻoku ʻikai ke ke ʻi heni, ke ke meʻa hangatonu mai pē ki he ngaahi ʻata, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. ʻA ia ko ʻenau lave, ʻoku ʻi heni pea mo e, ʻa ia ko e fānau ako, ko e kinautolu e mātuʻa tauhi fānau, ka ko e kau mēmipa pē ia ʻo e Siasi mei he ngaahi palōkia ʻo Tonga ni. ʻOku nau kau mai ki he misa makehe ko eni ʻoku fakahoko ko eni ʻi he houa ni. Pea ko ha ngaahi momeniti pē ʻe lava ke fakanofonofo ai pē ʻe taʻe kei ʻaukolo mai pē. Talu pē ʻanenai, mahalo ko e houa ʻe taha mei heni kuo ʻosi kamata, pe ko e laka hake he houa ʻe taha ʻanenai ia, kimuʻa, kuo ʻosi kamata e fakanofonofo ia ʻi heni. Koeʻuhi pē foki ke faingamālie e fakanofonofo ʻo te nau fuʻu aʻu mai he taimi taha. Koeʻuhi naʻa feʻefefihi. Ka ʻoku faingamālie lelei. Toki tōtō tahataha mai ai pē ngaahi ako mo hono kau mēmipa ke fakakakato mai ʻi he houa ni. ʻA e faingamālie ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku laveʻi ʻe au ʻoku fonu ʻaupito ʻa e ngaahi nofoʻanga ia ʻi loto ni. Pea kuo ʻosi kamata e nofo ia ʻi he ngaahi fakafaletolo mai pē ko eni ʻi tuʻa. ʻOsi kamata e nofo ia, pea pehē foki hono feinga pē ke hao atu pē ʻa e ngaahi toetoenga ʻo e ngaahi ʻataʻatā ʻoku malava ke hao atu ai e fānau, ʻe lava leva ke nau fakanofonofo lelei ki ai. Ka ko hono moʻoni kuo ʻosi mei māʻopoʻopo lelei ʻa e anga e fakanofonofo ko ia ʻi heni, ʻi he falelotu Malia Tupu ʻImākulata. Ko e tataki pē foki ʻo e ngaahi ouau, ʻo e lau folofola, ko e lau kole, ʻe fai pē ia ʻe he fānau mei he ngaahi akoʻanga ʻa e siasi, pea toki fakahokohoko leva mei ai ʻa e anga ko ia ʻo e fononga ʻa e houhau misa ʻo e ʻaho ni. Maau lelei ʻaupito e teunga e fānau, he te fakatokangaʻi heni, maʻa ʻaupito pea fakaʻofoʻofa honau ngaahi teunga. ʻA ia ʻoku kiʻi makehe foki e ʻaho ni ia mei he ngaahi teunga ʻo e ʻaho ako anga maheni. Ko e pē ngaahi teunga, ko e ngaahi teunga pē ia ʻo e ngaahi ʻaho lalahi. Ko ia ia ʻoku nau tui he ʻaho ni, tautautefito ki he hangē ko e sote nima lōloa ki he fānau tangata. Pea toe, pea nau taʻo vala leva. Tuku kehe pē ngaahi ʻapiako ia ʻoku nau talausese mutu. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi akoʻanga ʻoku nau talausese mutu pē. Taʻe fanga kiʻi akoʻanga lautohi ʻa e siasi. Pea ko honau teunga pē ia ʻoku nau lava mai mo ia ki heni, ʻe fakakakato ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ouau ʻo e misa ʻo e houa ni. Ko Pātele ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko ia ko e kiʻi toloi siʻisiʻi pē. Ke mou fakahoko fatongia ʻi he misa ko eni ke mou kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa. ʻOku lolotonga he taimi ni kei fai e fakanofonofo. Pea ʻoku ʻi ai foki, ʻoku ou tui pē ko e niʻihi ʻo e fānau ʻoku nau kau ko ia ʻi he fai fatongia ʻo e ʻaho ni, ʻo e misa, ʻoku nau kau kinautolu ia he fakataha. ʻA eni ko ia ʻoku fakahoko ʻa e fakataha ko ia ʻa e Sīnoti, ʻoku nau kau nautolu ki ai, pea ʻoku te nau toki lava mai pē ʻi he ngaahi momeniti pē mei heni. ʻA ia ʻoku laveʻi ko ē he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke kakato mai ʻa e kau fakataha, ʻi he lava e fakataha ko eni ʻoku lolotonga fakahoko he fakaʻosi, ʻa ia ko e fakataha fakaʻosi eni. Kei fakahoko foki e ngaahi ouau ia ko eni he holo ʻo Naite Sōfele Kakala pea mo Pātele Sio Fīnau ʻi ʻApifoʻou, pea ʻoku ʻiloa pē foki ko e holo ʻApifoʻou pē. ʻOku lolotonga fakakakato ai ʻi he taimi ni ʻa e fakatahaʻanga ko eni ʻa e Sīnoti, ke nau silaʻi ai mo fakapapauʻi ʻa e ngaahi kaveinga. Hangē ko ia ko e lave, ha ngaahi kaveinga ʻe lava ke ngaʻunu ai ʻa e ako ki ha ola ʻoku toe fakalakalaka ange ai ʻa e ngaahi ako ko ia ʻa e Katolika. Meimei ko e nofo ai e tokanga, pea mo e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia ʻe lava ke nau ngaʻunu ai ki muʻa. Ka ko ia ia te nau ō mai mo ia ke fai ʻa hono fakamoʻoni ʻi heni, ʻi he misa. Pea Pea hoko atu leva mei ai ki hano ngāueʻaki ʻo e ngaahi kaveinga ko ia, ko e fakalakalaka ia ʻo e ako. ʻI ai pē foki e ngaahi ouau ʻe tau toki muimui kotoa pē ai. Kapau ke meʻa mai heʻetau peesi Facebook ʻa e Vodacom FM, tui te ke meʻa mai he taimi ni ki he anga ko ia ʻo e māʻopoʻopo e fakanofonofo e fānau, ke tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. ʻOku ou tui pē ko kinaua eni mei he Kolisi ʻApifoʻou, ʻa e fakakakato mai ʻe kinautolu e kau fai fatongia he lau folofola mo e lau kole. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai ʻi muʻa ʻa e Sangata Sosefo fakapisinisi, ʻoku ʻiloa ko Komesolo, ko ʻApifoʻou, pea ko e ngaahi ako ia. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku meimei laveni pē ha taimi ke kamata ai ʻa e misa. ʻA ia foki ko e, ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku kamata ke ʻasi mai ʻe kinautolu mei he ngaahi akoʻanga, ʻa e tautautefito ki he kau puleako, ko e kau faiako, pea mo e fānau ako. Ko eni kuo ʻi heni pea mo e, ʻoku ou tui pē ko e ongo matāpule eni ʻo ʻApifoʻou, ʻoku na kau ʻi he lau folofola. ʻA ia naʻa nau kau atu ki he Sīnoti. Ko eni kuo laveni pē ha taimi ke tau kamata ai e ouau e misa ʻo e efiafi ni. Mālō atu ko eni kuo maau lelei ʻetau kau fakahoko fatongia ki heʻetau misa. ʻA ia kinautolu naʻa nau talaki e folofola, pea pehē pē foki he fai ʻetau lotu hūfaki. Ko koe ko ē naʻe vahe atu kia koe ke ke lau e folofola, talaki e folofola pea mo e lotu hūfaki kuo ke tuai mai. Ko eni kuo ʻosi maau e kau fetongi ʻoʻou, teuteu maau ki heʻetau meʻa. Ko e kau fakafofonga ena ki heʻetau Sīnoti kuo nau meʻa mai. Kuo nau meʻa mai, fakanofonofo mai pē kae kamata ʻetau misa. ʻA e kau hiva Lapaha ko eni kuo nau ʻosi heni kātoa. Mālō. Ko e fakataukei pē pea mo e tataki e polokalama Pātele Mateo Kivalu ʻi he houa ni, fakanofonofo lelei ai pē teuteu ke kamata e ouau misa ʻo e houa ni. Hangē pē ko ia kuo fakaongo atu, ʻe toe liliu atu pē hono toe ʻoatu. ʻA ia ko e misa tāpuni ʻo e Sīnoti. ʻO e 2023 eni. ʻE kaveinga, ko e fakafoʻou ʻetau tukupā ki heʻetau akoʻanga Katolika. Ko e Sīnoti hono tolu ia ʻo e Taiosisi Katolika ʻo Tonga. Koeʻuhi ke malumalu ko ē he kaveinga fakafoʻou ʻetau tukupā ki heʻetau akoʻanga Katolika, ʻoku ʻi ai leva ʻa e tafaʻaki ki hono vakaiʻi mo hakeakiʻi e ngaahi akoʻanga ʻo e Taiosisi ʻo Tonga. ʻE kāingalotu, kimuʻa pea kamata ʻetau misa, ʻe pea ke u kiʻi fakamanatu pē, ko e Sāpate ʻuluaki eni ʻo e taimi fakamamahi, pea ʻi he femahinoʻaki pē pea mo e ʻEiki ʻEpikopō, te tau tānaki pē ʻetau kiʻi meʻaʻofa ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u kole atu, ʻoku ʻikai ke tuku ia maʻamaʻofanga. ʻE ʻave ia ki Toutaimana. Koeʻuhi ko ʻetau kiʻi ʻofa ko ia ʻo e Sāpate ʻuluaki, ʻe tānaki pē pea mo ia he ʻaho ni, pea ʻe tuku atu pē ia ki Toutaimana. Fakamālō lahi atu. Ko e fakataukei pē ngaahi polokalama ʻe kau pē mo ia ʻi he ouau e misa ʻo e efiafi ni. Pea hangē ko ia ko e lave, ko e efiafi ni ia, pea ko e ngaahi momeniti pē te tau kamata. Vave ni pē hangē ko hono fakahoko atu ʻe Mosiniolo Lutoviko Finau ʻa e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni ia. Ko e kau fakataha atu pē foki he hangē ko ia naʻe fakahoko atu, ʻuluaki Sāpate taimi fakamamahi, ko e Leniti ē. ʻA ia ko e anga ko ia e lau e māhina ki he faʻahitaʻu ko eni ʻo e pekia, ʻaho ʻe 40 ki he ʻaho pekia, ki he ʻaho ko e Falaite Lelei. ʻE fononga atu ai ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ke fakafekauʻaki ia ʻi he teuteu ko ia ʻo e pekia pea mo e toetuʻu. ʻA ia ko e kamata eni ʻo e faʻahitaʻu ʻo e Leniti. ʻUluaki Sāpate eni, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he polokalama, pea mo e ouau misa, pea ʻe hokohoko atu ai pē foki ia ʻi he ngaahi uike ka hoko mai. ʻA e faʻahitaʻu ia ko ia, ka ko e ʻaho ni foki ʻoku makehe ange ʻi he akoʻanga Katolika, ʻa hono tokangaekina ʻo e ngaahi kaveinga ʻe fai ha fakamaʻunga ki ai ʻo e fakalakalaka ʻo e ako ʻi he taʻu ni. Pea ko ia te tau fononga pē ia te tau mou toki meʻa mai pē ʻi he anga e fakahoko ʻo e tatakiʻanga e ngaahi ouau te tau kau fakataha atu ai ʻi he ouau ʻo e misa toputapu ko eni. Mei he falelotu Malia Tupu ʻImakulata mei Maʻufanga, ʻa e fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. ʻOku ou tui pē ko e ʻulungaanga pē ʻo e ngaahi taimi ko eni ʻoku kiʻi māfana ange foki e ʻea, ko hono fai ko eni ʻi he efiafi, pea ʻalu foki ʻene mamalu e poʻuli. Pea ko e taimi lelei ia koeʻuhi ʻoku tokolahi. Pea ʻe kiʻi maʻu pē ha kiʻi mokomoko, ʻea lelei, ke fakakakato ʻaki e ouau e efiafi ni. ʻOku ʻi heni foki mo e kau pātele, pehē foki he kau taupoʻou, ʻa ia ʻoku nau fakahoko fatongia ʻi he ngaahi palokia, pehē foki he ngaahi akoʻanga. Tau kau fakataha atu ai pē ʻi he ouau ʻo e misa ʻo e efiafi ni. Pea fakatauange pē ʻoku faingamālie pē, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻi heʻetau fakamafola he lea, kae pehē foki ki he Facebook, he ʻata, ʻa e fakamafola hangatonu ʻo e ouau misa ʻo e efiafi ni. ʻOku tau kau fakataha atu foki he ngaahi faingamālieʻanga ia ʻo e ouau ʻo e efiafi ni. Māʻopoʻopo lelei pē nofo ʻa e fānau mo e fakaʻofoʻofa honau ngaahi teuteu. Kei maau lelei pē. Ti foki kiʻi faingamālie pē ʻetau fānau ako lalahi ange. Ka ko ʻetau fānau ako kiʻi iiki ange pē he ngaahi ako tokamuʻa. ʻOku mahino pē ʻa honau ngaahi ʻulungaanga, ko ʻene fuofuoloa pē tangutu kuo nau kamata ke nau kiʻi ngaungaue kinautolu. Ka ko eni ʻoku nau kei maau lelei pē. Neongo pē ʻoku kiʻi toloi pē hono ʻa e kamata, ka ʻoku nau kei maau pē mo honau ngaahi teuteu fakaʻofoʻofa ʻi heni ʻi falelotu pē. Kei fakamālōʻia atu pē foki ʻetau kau fakataha atu ʻi he fakamafola ʻo e houa ni. Pea faingamālie ai pē mo ʻetau fononga. Hangē pē ko ia kuo ʻosi fakahoko atu ʻi he kamata ko eni ʻetau fakamafola ʻo e houa ni, ʻa e ngaahi kaveinga, ʻa e ngaahi tafaʻaki kotoa ʻoku fai e tokanga ʻi he Siasi Katolika ki he taʻu ako ko eni, taʻu mahuʻinga eni. ʻOku fai hono tokanga kina makehe ia ʻo e ako, ngaahi akoʻanga. Pea ko ia ʻoku tau ʻi heni ai, makehe ange pē he misa angamaheni ʻo e ʻAho Tapu ʻo e tohi māhina. ʻOku, ko e ʻaho ni ko e misa tāpuni eni ʻo e Sinoti. ʻA e fakatahaʻanga ia ʻa e kau nautolu ʻoku nau tokangaʻi e tafaʻaki ʻo e ako, pea mo e kau taki ʻo e Siasi, ki he ngaahi kaveinga ko eni kuo fai ʻa hono fakakakato mai ke tataki ʻaki e ako ʻi he taʻu ni. Ngaahi ako kotoa, ʻa ia ʻoku malumalu kātoa ki ai e ngaahi ako kotoa ʻo e Siasi ʻi Tongatapu, ʻi ʻEua, ʻi Haʻapai, ʻi Vavaʻu, aʻu atu ki he ongo Niua. ʻA e tatakiʻanga ʻo e fakaʻamu mo e fokotuʻutuʻu ʻa e Siasi ki ha leleiʻanga, fakaleleiʻanga ʻo e ngaahi kaveinga ʻo e ako. ʻI he taimi tatau pē ʻoku kei fakanofonofo pē ʻetau fānau. Kei ʻi ai pē kiʻi niʻihi ʻoku nau kei toki aʻu mai pē. Ka kuo ʻosi maau mālie ʻa e fānau heni ke teuteu ke kamata e misa ʻo e efiafi ni. Ko ia tau kei fakamālōʻia ai pē. ʻE kei fakaaʻuaʻu atu ʻetau fakamafola ʻo e houa ni. ʻOku kiʻi toloi pē ʻa e kamata e misa. Koeʻuhi foki, naʻe kiʻi māʻuloloa pē ʻa e fakataha ʻa e Sīnoti. Pea ko ia ia ʻoku tau toe kiʻi toloi ai ʻetau misa, ʻe toki kamata. Ka ʻoku kei fakakakato pē. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ou kei vakai atu pē ʻoku kei fai pē fakanofonofo. Kei ʻi ai pē kiʻi niʻihi ʻoku nau kei fakaaʻuaʻu mai pē ʻa e fononga mai ki heni. Kei haʻu pē kau fakanofonofo ʻo kumikumi holo ha kiʻi sea ʻoku kei ʻataʻatā ke haʻu ki ai ʻa kinautolu ko eni ʻoku toki aʻu mai. Pea ʻoku ʻi ai kinautolu ko ē ʻoku nau ʻosi heni kinautolu ʻoku nau kei maau pē. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ou kiʻi vakai atu pē ʻoku kamata pē ke kiʻi ngaungaue e fānau iiki ʻaupito. Kiʻi ngalingali ʻoku kiʻi fuoloa e tali, kamata ke nau kiʻi ngaungaue. ʻA ko ia, ko e fakamafola ia ʻo e efiafi ni, tau kau fakataha atu ai. Mau heni ko e hangē pē ko ʻemau meʻa mai ki ai ʻi he fakamafola. ʻI he Letiō 87.5 FM. ʻAʻo atu ia ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. ʻIkai ngata pē foki ʻi heni, ʻi Tongatapu, ʻi ʻEua, ʻi Haʻapai, ki Vavaʻu. Pea ʻoku ope atu ai pē ia ki he ongo Niua he ope, pea pehē foki ki tuʻapuleʻanga atu. Kapau mou meʻa mai, e polokalama ia ʻo e fakamafola ʻoku tau ʻi ai he houa ni. Kapau mou meʻa mai heʻetau peesi Facebook, Broadcom FM. Fakamālō atu ʻi he ngaahi poupou kotoa pē kuo tau fengāueʻaki ai, mo hoʻomou ngaahi poupou, lava ke tau kau fakataha ʻi he ngaahi polokalama fakamafola ʻoku ʻoatu mei heni. Ngalingali ko e misa ʻoku kiʻi lele he taimi mokomoko. ʻAlu mei heʻene māfana ʻea ke toki kamata pē heʻene mokomoko e malu efiafi. Koeʻuhi ʻoku kiʻi māfana ange foki e ʻea he taimi ni. Ka ʻoku te vakai atu pē ki he ngaahi ʻī tapilipili ʻenau fetapaki mai ʻi loto e tapilipili. Feinga ke maʻu ha kiʻi ʻea mokomoko. ʻI ai pē foki e ngaahi ʻī ʻuhila ia heni. ʻOku nau lele pē mo nautolu heni. ʻE lava pē ke maʻu ha kiʻi mokomoko ʻi he lolotonga e talitali ko eni ke kamata ʻa e ouau ʻo e misa ʻo e efiafi ni. Kamata ke fāngai lupe ke tā ʻi tō e laʻā ia. Pea ʻoku tau kei kau fakataha atu ai pē ʻi he houa ni. Ko e fakamafola ʻo e houa ni ia ʻoku tau kei talitali pē ke kamata ʻo e ouau ʻo e misa. ʻO hangē ko e lave foki ko e fakamaʻunga ia pea mo e tumutumu ʻo e kaveinga ko ʻetau fānau ako. ha founga ke fakalakalaka e ako he taʻu ni. ʻIkai ngata pē ki he fakalele ʻo e ako, kae pehē foki ki hono tokangaʻi ʻo e fānau ako ki he tafaʻaki ki hono fakanaunau ʻo e longaʻi fānau, ke nau toe mateuteu ange ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa ʻo e ako. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lave, ko e ngaahi akoʻanga ʻa e Katolika, pea ʻoku kau pē foki ki ai pea mo e fānau ako Katolika, ka ʻoku nau ako ʻi he ngaahi akoʻanga kehekehe. Hangē ko e ngaahi akoʻanga ʻa e puleʻanga, ʻoku ako ai e fānau ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻi ai pē foki mo e fānau ʻoku nau toe ako pē ki he ngaahi ako ʻa e ngaahi fungavaka kehe ʻa e ngaahi siasi ʻoku nau kau pē he ako ai. ʻA ia ʻoku meimei ʻoku nau kau pē mo nautolu ʻi he malumalu, ʻi he tataki ko eni ʻo e kaveinga pea mo e tūkunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tafaʻaki ko ia ʻoku tau fononga mo ia. ʻI heni ia pea mo e polokalama ʻo e efiafi ni, pea tau fononga ai pē ai ʻi he polokalama ni. Teuteu ke fakamafola. ʻA ia ʻoku fakamafola ko eni ʻoku lolotonga fakamafola hangatonu atu pē foki he taimi ni ʻa ʻetau letiō. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ko ʻetau kei talitali pē. Lolotonga fakamafola pē hangatonu atu ʻi he letiō. Kae pehē foki heʻetau Facebook ʻa e ʻata, ʻoku lolotonga lele fakamafola hangatonu atu mo ia he taimi ni. Mou meʻa mai pē ai ke tau talitali fakataha pē ki he faingamālie ke kamata e ouau ʻo e Misa ʻo e houa ni. Ko ia, kei fakamālōʻia ai pē foki, kei fakauaʻu atu ʻa ʻetau fakamafola ʻo e houa ni. Fakamafola ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai, ko e teuteu ia ke fakahoko ʻa e ouau Misa ʻa e Siasi Katolika. ʻOku fakahoko ia mei he falelotu Malia Tupu ʻImākulata mei Maʻufanga ʻi he houa ni. Ka ko e hangē pē ko ia ko hono fakaongo atu, pea mo hono toe toutou fakaongo atu pē, koeʻuhi pē ke tō lelei atu pē ʻa e ngaahi fakamanatu ko ia ki he kāinga ʻo e Siasi, mei ha tafaʻaki ʻoku ke meʻa ai. ʻIkai ngata pē ʻi Tonga ni, kae toe aʻu atu foki ki he ʻotu muli na, ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Pea mo e teuteu ko ia ke kamata ʻa e Misa. Ko e hiva foki ʻoku ʻi ai pē hiva fakatahataha pē ʻa e fānau ako. Tataki ʻaki ia ʻa e ouau ʻo e Misa ʻo e houa ni. Ko ia kuo tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e kiʻi fakaangaanga pē, fakaʻāʻā pē fānau ʻa e hiva kamata. He ko eni ʻoku teʻeki ai ke ngāue mai e fononga ia mei he kamataʻanga mai ko ia ʻo e falelotu. Mei he tafaʻaki ko ia ki he Hala Vuna. ʻOku kei teʻeki ai ke ngāue mai mei ai e kau fononga. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke maau mai mei ai e kau fai fatongia ke fai e fononga. Ka ko ia, ko e ngaahi kiʻi fakaʻāʻā pē fānau, mahalo pē ʻoku kiʻi fuoloa e tali. Ko e kiʻi fakaʻāʻā pē, kātoa pē fānau, mo kimautolu ko eni ʻoku talitali. Ngaahi mātuʻa, pea mo e kinautolu kotoa ʻoku tau ʻi heni. Ko e kiʻi fafangu pē. Telia naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakalaulauloto ki he tulemohe. Ka ʻoku toe ʻāʻā mai e kāingalotu, pea mo e fānau ako, mo kei talitali pē. Mo kei talitali pē ki ha kamata ʻo e ouau ʻo e misa ʻo e efiafi ni. Ko ia ko e kei fakaʻoaʻo atu pē ʻetau fakamafola. ʻE fakamafola hangatonu ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kuo tāito ke tō e laʻā, pea ʻoku tau kei talitali pē ke kamata ʻa e ouau ʻo e misa ʻo e efiafi ni. Mou laveʻi pē kuo toki ʻi heni pē mo kinautolu, naʻe toki aʻu mai pē ki he efiafi ni. ʻA ia ko e konga mahuʻinga foki ʻetau kau fakataha atu ai he efiafi ni. Ko ʻetau fānau ako. Ko ʻetau fānau ako, ko ʻetau ngaahi akoʻanga ʻa e siasi ke fakakakato atu ʻaki ia ʻa e ouau ʻo e efiafi ni. Mahalo pē ko ha ngaahi momeniti pē mei heni ʻe kamata ʻa e misa ʻo e efiafi ni. Kuo tā e ngaahi fafangu. Ko ia, ko e kiʻi fakaʻāʻā ʻanenai, ka ko ʻene toki kamata eni ʻa e ouau misa ʻo e houa ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tauange ke ʻafio ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tau mo e hā e ongo fakafiefia ke ʻoatu e talitali loto māfana ʻo e houʻeiki mēmipa kakato Sīnoti hono tolu, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Houʻeiki fakaafe makehe. Kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako, makatuʻunga ʻi he Sīnoti ʻo e ʻaho ʻe tolu, kuo tau toki sītuʻa ki ai. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ʻikai ngata he palokia Malia Tupu ʻImākulata, mo e ngaahi palokia kotoa pē ʻi Tonga ni, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Fiefia ke talitali kimoutolu ki he tēpile ʻa hotau ʻEiki. Koeʻuhi naʻa mou kaunga mai fai fononga fakasīnoti ʻi he taʻu ʻe taha mo e konga meimei ua, mo mou hūfekina ʻa e fai fononga makehe ko ia ʻa e kiʻi Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. ʻIa kuo lava e konga ko ia, ʻe tatau mo e hā, ʻe fakafetaʻia, tataki ʻa e Laumālie. Ka ʻoku kei toe fononga ia ke ngāueʻi e ngaahi lukuluku fakakaukau, fefanongoʻaki ʻi he laumālie fakasīnoti, ʻi he tataki ʻa e Laumālie, he ko ia haʻana siasi. Ko kitaua ko e ngaahi kupu pē hono sino tapu, sino hā mai, ko e ʻEkelesia. Pea ʻi he laumālie ʻo e ta kau he ʻEkelesia, ʻoatu ai e talitali loto māfana. Mālō hoʻomou tokolahi mai, ʻe taau pē ia ke fakataha e siasi, ke fakafetaʻia ʻa hono ui, hono fatongia, ke fakamoʻoni, kae makatuʻunga ʻi hono vaivai fakaetangata, ʻe fiemaʻu pē ha ngaahi momeniti makehe hangē ko ia ko e ʻaho ʻe tolu pe fā kuo tau sītuʻa ki ai. Ko ha taimi makehe ke siofia ʻene misiona, siofia ʻene tōnunga pe ʻoku kei hangatonu ki he kāpasa, ki he folofola kae ʻumaʻā e tēpile fakaʻeukalisi. ʻOku fafanga ai kitaua lolotonga e pilikimi ʻi taimi, ʻe tuʻamelie ki he taumuʻa ke tau māʻoniʻoni. Fānau ako, ko e taumuʻa e ako Katolika, ke mou māʻoniʻoni. ʻOku kamata pē ʻi lalo ni ʻa e aʻusia e māʻoniʻoni, ka tau toki aʻusia kakato. Ka ko e talanoa ia e meʻa ko e litusia, ko e kātoanga, ko e taipe ʻi lalo ni ki hēvani. Litusia mo e Lami, ʻa ia naʻe ʻikai hano ʻila, ka naʻe monuka ʻi he kolosi. ʻUhinga ia e ʻaho ʻe 40, fononga ia ko e ʻuluaki ʻaho tapu eni. Mo hono ngaahi potu folofola, fafanga ai kitaua, tala fakamanatu, e fononga ʻi taimi ʻoku ʻaʻahia he fakatauele ʻe he tēvolo, ko ʻetau tala ai mo e kaveinga ʻo e misa fakafetaʻi, ʻo e lava e Sīnoti hono tolu, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Ta tomuʻa sivi fatafata tali ko e angahala pē kitautolu. Tau kole ʻi he meesi mo e fai fakaʻatuʻi lahi ʻa ʻetau Tamai Fakahēvani ʻo vaka ʻi hono ʻAlo, ka taau ʻetau kau ʻi he misitelio ʻo e misa. Hifo mai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka ne tataki ai pē kitautolu ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, ki he tuʻunga ʻi heʻemau tauhi e faʻahitaʻu ʻo e fakamamahi, ʻa hoʻo tokonia kimautolu ke mau maʻusia ʻa e mahino ʻo e pekia, kae ʻumaʻā e toetuʻu ho ʻAlo, pea ke fakahinohino ai kimautolu ke mau lava fakalaulaulotoa ki ai ʻi heʻemau fononga ʻi taimi, pea ke mau malava ʻi he tui ʻo matuʻuaki ʻa e ʻahiʻahi ʻa e fili, ka mau taufonua ʻi he māʻoniʻoni ʻoku ke ui kimautolu ki ai. Mau kole eni hūfanga pē ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e folofola ʻuluaki, Sēnesi vahe 2 mo e 3. Pea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tangata mei he efu ʻo e kelekele, ʻo ne hō ki hono avaʻi ihu ʻa e mānava moʻui, pea naʻe hoko ʻa e tangata ko e kakano moʻui. Pea naʻe tō ʻe he ʻOtua ha ngoue tapu ʻi ʻĪteni, ʻi hahake, pea ne tuku ai ʻa e tangata kuo ne ngaohi. Pea naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua mei he kelekele ʻa e ʻakau kehekehe naʻe hā fakaʻofoʻofa, pea lelei ki he kai, kae ʻumaʻā ʻa e ʻakau ʻo e moʻui ʻi he loto ngoue, mo e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Pea ko e ngata naʻe olo poto lahi ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia ne ngaohi ʻe he ʻOtua, pea ne hūhū ange ki he fefine, ʻOku moʻoni koā kuo folofola ʻe he ʻOtua ke ʻoua te mo kai mei he ʻakau kehekehe ʻo e ngoue tapu? Pea tali ʻe he fefine ki he ngata, ʻOku ngofua pē ʻema kai ʻa e fua ʻo e ngaahi ʻakau ʻo e ngoue tapu, ka ko e fua ʻo e ʻakau ʻoku ʻi he loto ngoue, kuo folofola ʻa e ʻOtua, ʻE ʻikai te ma kai mei ai, pea ʻe ʻikai te ma ala ki ai naʻa ma mate. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, ʻE ʻikai ʻaupito te mo mate, kae kehe, ʻoku meaʻi ʻe he ʻOtua, ko e ʻaho te mo kai ai ʻe ʻā ai homo mata, pea te mo hoko ke hangē ko e ʻOtua, hoʻomo ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. Pea naʻe vakai ʻe he fefine ko e ʻakau ia ʻoku lelei ki he kai, pea matamatalelei ki he mata, kae ʻumaʻā ko e ʻakau ke fai ki ai ha velevele ko ʻene fakapotoʻi, pea ne hanga ʻo toli hono fua ʻo kai, pea ne ʻange foki ki hono husepāniti naʻe ʻiate ia, pea kai mo ia. Pea ʻā ai hona mata ʻosi pē ʻo na ʻilo tā ʻoku na telefua, pea na tui loufiki ʻo na ngaohi ʻaki haʻana vala. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaliaki, Saame 50. Angaʻofa mai ʻEiki, he kuo mau fai angahala. lahi. Toʻo ʻeku ngaahi faihala, fufulu pea toutou fufulu au, ke u maʻa moʻoni mei heʻeku ngaahi hia, pea fakamaʻa au mei heʻeku ngaahi angahala. Ko ʻeku ngaahi faihia ʻoku ou ʻilo moʻoni pē kinautolu, pea ʻoku nau ʻi muʻa maʻu pē ʻiate au. Ko koe, ko koe pē kuo u faihala ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku palakū ʻi ho ʻao, kuo u fai ia ʻe au. Fakatupu maʻaku ha loto maʻa, ʻe ʻOtua, pea fakaʻofale ha loto maʻu ʻiate au. Vakai naʻa ke kapusi au mei ho ʻao, pe ʻe fakamasiva ʻeku moʻui ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Toe fakafoki mai kiate au ʻa e fiefia ʻi hoʻo tokoni, pea pukepuke au ʻaki ha laumālie longomoʻui. ʻE ʻEiki, fakaava hoku loungutu, pea ʻe kalanga hoku ngutu ke tala ho vikia. Ko hono ua ʻa e folofola, ko e tohi ʻa Loma vahe 5. Ko ia, ko e hoko ʻa e fakamoʻui naʻe tatau mo e hoko ʻa e angahala ki māmani ʻi he tangata pē taha, mo e hoko ʻa e mate ʻi he angahala, mo ʻene aʻusia pehē ʻa e kakai kotoa pē ʻe he mate, koeʻuhi ne angahala kotoa pē. He naʻe ʻi māmani ʻa e angahala ʻi muʻa, ʻo aʻu atu ki he lao, ka talaʻehai ʻoku lau angahala ʻi he ʻikai ha lao. Ka neongo ia, ka naʻe haʻu pē ʻa mate meia ʻĀtama ʻo aʻu kia Mōsese, ʻo ne pule foki kiate kinautolu kuo teʻeki fai ha angahala, ʻo faʻahinga mo e talangataʻa ʻa ʻĀtama, ʻa ia ko e taipe ʻo ʻĀtama ka hoko mai. Ka ʻoku ʻikai ke faitatau ʻaupito ʻa e ʻomi kelesi mo e faihala. He kapau naʻe mate ʻa e tokolahi ʻi he faihala ʻa e tokotaha, huanoa ʻene aʻusia ʻa e tokolahi, ʻo fuʻu hulu atu ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene meʻaʻofa, ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻa e tangata ʻe tokotaha ko Sēsū Kilisitō. Pea naʻe ʻikai tatau ʻa e meʻa naʻe foaki, pea mo e meʻa naʻe hoko ʻi he tokotaha naʻe angahala. He ko e fakamaau ia naʻe langaʻi ʻe he tokotaha, pea iku ki he fakahalaia, ka ko e ʻomi kelesi naʻe langaʻi ʻe he ngaahi faihala lahi, pea iku ki he fakatonuhia. He kapau naʻe haʻu ʻa mate ʻi he faihala ʻa e tokotaha, pea founga ʻene haʻu ʻi he tokotaha ko ia, huanoa ʻenau haʻu ʻi he moʻui ʻe kinautolu ʻoku maʻu hono lahi faufau ʻo e kelesi, ko e meʻaʻofa, ko e fakatonuhia, ko e fou ʻenau haʻu ʻi he tokotaha ko Sēsū Kilisitō. ʻAua, ko ia, hangē naʻe fou mai ha meʻa mei ha foʻi faihala, ʻa ia naʻe aʻu ki he kakai kotoa pē moʻo fakahalaia. Pea foki naʻe fou mai ha meʻa mei ha foʻi faitotonu, ʻa ia naʻe aʻu ki he kakai kotoa pē moʻo fakatonuhia ke nau moʻui. He hangē naʻe fakahalaiaʻi ʻa e tokolahi, ko e meʻa ʻi he talangataʻa ʻa e tangata pē ʻe taha. Pea foki, pehē foki ʻe fakatonuhiaʻi ʻa e tokolahi, ko e meʻa ʻi he talangofua ʻa e tokotaha. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Tokateu ʻo e ongoongolelei. ʻOku ʻikai ke moʻui ha taha ʻi he mā pē, ka ʻoku moʻui mei he folofola ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. Tauange ke ʻofa ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ko e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 4 ʻo e vahe. Naʻe toki ʻohake ʻa Sēsū ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he toafa, ke ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo. Pea hili ʻene ʻaukai ʻi he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40, pea ne toki halofia. Pea haʻu ʻa e tokotaha fakatauvele ʻo ne pehē kiate ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ke hoko ʻa e ngaahi foʻi ʻa maka ni ko e ngaahi foʻi mā. Ka ka tali ʻe ia ʻo pehē, Kuo tohi ʻoku ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻi he ngaahi folofola kotoa pē ʻoku ʻalu atu mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea toki ʻave ia ʻe he tēvolo ki he kolo tapu, ʻo ne fokotuʻu ia ki he tuʻa hivi ʻo e temipale, mo ne pehē ki ai, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, hopo ki lalo, he kuo tohi, he kouna ʻe ia ʻene kau ʻāngelo telia ʻa koe, pea te nau fataki nima koe, naʻa pakia ho vaʻe ʻi ha maka. Pea lea ʻa Sēsū kiate ia, Kuo tohi foki, ʻe ʻikai te ke haʻaki ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko hoʻo ʻOtua. Pea ʻave foki ia ʻe he tēvolo ki ha moʻunga naʻe māʻolunga ʻaupito, ʻo ne fakaʻaliʻali ki ai ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, mo honau nāunau, ʻo ne pehē kiate ia, Ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē te u ʻatu moʻou, ʻo kapau te ke fakatomapeʻe ʻo lotu kiate au. Pea toki pehē ange ʻe Sēsū, Sētane, fei mo ʻalu, he kuo tohi, Ko e ʻEiki ko ho ʻOtua te ke lotu ki ai, pea ko ia pē tokotaha te ke ʻotua ʻaki. Pea toki tukuange ia ʻe he tēvolo, pea ʻiloange naʻe haʻu ha kau ʻāngelo ʻo fai ha tauhi kiate ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Lava pē ke u pehē, fakatahaʻanga sīnoti lelei eni. Fānau ako, neongo naʻe ʻikai te mou kau ʻi he sīnoti lelei ko eni, ko ʻene lelei koeʻuhi ko e kau ʻa e ʻEiki, hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e kau maʻu sīnoti ko e tangata pē mo e fefine, meʻa vaivai. Ka naʻe lelei, pea neongo naʻe ʻikai te mou kau ai, ko kimoutolu naʻe senitā. Ko e ʻuhinga e senitā, naʻa mou ʻi loto mālie pē he foʻi siakale, faʻahinga faʻunga hono nofoʻi ʻo e sīnoti ʻo e ʻaho ʻe tolu kuo hili. Pea naʻe tāpakina tuʻo lahi homou hingoa mo e ʻuhinga ʻo e taumuʻa e sīnoti kiate kimoutolu fānau ako, tokamuʻa, lautohi, kolisi, ʻo aʻu atu ai ki he ngaahi akoʻanga fakatekinikale ʻo hotau taiosisi. Pea neongo naʻe ʻi ai e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e natula ʻo e taumuʻa ʻo e uki sīnoti ko eni, ke mahuʻingaʻia e siasi ʻi he akoʻanga. Hangē pē ko ia ko e kau misinale kamataʻanga ʻi he ngaahi fungavaka lotu Kalisitiane kotoa pē ʻo hotau fonua ko Tonga. Naʻe folau mai pē e kosipeli ʻo na vakavakaō mo e ako. Pea neongo ai hono tālangaʻi tafaʻaki kehekehe ʻa e nāunau, ʻa e paʻanga, pea kau ai ʻa e fengāueʻaki. Ko e taha ia e houngaʻia makehe naʻe ʻi ai e kau fakaafe mei he ngaahi ngāueʻanga ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga ʻi he malaʻe ai pē ʻo e ako. Pea naʻe mahuʻinga makehe ʻa e fekaukauʻaki ko eni ke kau ʻi hono tālangaʻi mo siofaki foʻou, koeʻuhi pē ko hoʻomou mahuʻinga. Ko Tonga ʻe fakataha, naʻe kau mai pē ʻa e ngaahi akoʻanga fakafofonga mai ʻe he niʻihi ʻo kimoutolu. ʻApifoʻou, Takuilau, akoʻanga fakapisinisi ʻa Sosefo, ʻa Panilolo. ʻO nau fai ai ʻenau ngaahi vahevahe ke fakatapauʻi ʻa e talanoa māfana ʻoku ou fai, naʻa mou kau pē ʻi he sīnoti. Pea ko e sīnoti hono natula naʻa ku vahevahe ki ai he ʻaho naʻe tupangi pe hapai hake ai ʻa e ʻaho ʻe tolu ko eni ʻemau fonongaʻia. ʻOku makehe ia pea ʻoku lau tāpuaki ai e siasi. Heʻene tui fakapapau, ko e angi ia ʻa e Laumālie ʻo vaka mai, fatongia fakatauhi sipi, pe ko e Tuʻi Tapu, pe ko e ʻEpikopō. Pea hoko ai ko e taimi makehe, ko e tāpuaki, koeʻuhi ʻe fononga fakataha pē pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke vetevete ange, ke fakamaama, ke fakakakato, tau lea Tonga ki ai, saupulu. Koeʻuhi pē ko hoʻomou mahuʻinga. Pea ʻi he sīnoti kotoa pē, hono mahuʻinga ko ia, ʻoku ui ʻaki ʻe he siasi ki he Katolika kotoa pē, pe fakataiosisi, pe fakamāmani lahi. Kapau te u ʻeke atu fānau ko e kiʻi foʻi lea ko eni, tau anga Katolika, Katolika. ʻE lava taha te ne lava tala mai hena kau veuʻi atu. ʻOku ou tui taha ke. Ko e hā e ʻuhinga e Katolika? Naʻa ku talanoa ki ai he tau misa fakaava. Sai, ko e Katolika, ko e fakakātoa. Pea ʻe ui ʻaki ai pē he ʻEpikopō, pe ko e Tuʻi Tapu, ʻikai ngata pē ki he kau ʻEpikopō makehe, kapau ko e sīnoti ki Loma, pea kapau ko e sīnoti fakalōkale pe fakataiosisi. Neongo ko e kiʻi tokosiʻi te nau fakafofongaʻi mai ʻa e toenga, ka ʻe ui ʻaki ʻa e kau kotoa ʻo fēfē, ʻo makehe ai ke lotua ʻa e sīnoti. Lea fakapapālangi ia, toutou fakamanatu pē he ui ʻaki in synodality. ʻA e ʻuhinga, ʻoku kau mai e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻane felāveʻi, pe ʻi ai tonu, pe ʻi laumālie. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lave ki ai ke fakamālō atu, hangē ko e kiʻi talateu ʻetau kātoanga liusia. Fakamālō atu, naʻa mou kau pē ʻi he hūfaki. Naʻa mau ongoʻi pē ia ʻe mautolu. Kamata pē ia ʻuluaki ʻaho, mau hū atu pē ko ia ki he holo Sēsōfele Kakala ʻo Pāteli Siofinau. Kuo talitali mai kimautolu ia he taha ʻetau ngaahi kolisi. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku lave, naʻa mou senitā, naʻa mou toloto kimoutolu. Pea fai ai e ngaahi tālanga. Kae hangē pē ha kāpasa ke fakafoki mai pē kimautolu, ko e fānau, ko e senitā ia, ko e taumuʻa ia. Honau mahuʻinga, ʻikai naʻe fakamahuʻingaʻi pehē kimoutolu ʻe he ʻEiki. Talanoa fungani ia e kosipeli. Tukuange fānau ke nau omi kiate au. ʻOku ou tui au ʻoku taitātaha ʻa e taiosisi ia. Naʻa mo ʻOkalani, tau fonua kaungāʻapi, ʻe kiʻi aʻusia motuʻa ni. Ke tataki e litusia kātoanga e siasi ʻe kimoutolu fānau. Lava lelei pē ia taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Toe lava lelei pē ngaahi fungavaka lotu. ʻA e tau monūʻia hotau fonua ni. ʻOku fai e tokangaekina makehe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea toe makehe ai kiate kitaua ʻa e sākalameta ʻoku tau ui ko e tēpile fakaʻohomohe, ʻEukalisia. ʻOku tataki ʻi heʻetau fānau. Tau mātā ia pē kitautolu he ngaahi fungavaka ʻo e lotu. ʻA e fakamē, maʻuloto Saame, ngaahi potu folofola. Pea ko eni ko kitautolu, ʻoku mou tataki e litusia. Fakavahamapa ʻemau taimi houa ʻilo, maʻu meʻatokoni. Ne mou ʻi ai tonu, mo homou ngaahi puleako, kau faiako. Fakamāfana ia ki he kau sīnoti. Hangē ko hoʻomou meaʻi mo laveʻi, ko e kau mēmipa, naʻe aoao filifili makehe. Pea naʻe kau ai e mātuʻa tauhi fānau. Ko e kiʻi aʻusia e motuʻa ni ko e sīnoti eni mahalo hono tolu, tautai ʻo Sisi. Ko e fakataha foki ʻoku lōloa, pea ʻi ai hano natula ʻe ʻalu atu kiʻi fihi ʻa e meʻa, fai fanga kiʻi veipā, fanga kiʻi tipeiti, ʻe hiki e ngaahi leʻo. Pea ʻe ʻalu pē ʻo holo e ivi he fakaʻosiʻosi. Ko eni ia, kau kiʻi tukuhua, ʻe maka letiō he taimi ko ē, Ever Ready. ʻIkai pē ke holo e maka ia ko ia. Ko e ʻoku kumi ko ē ke fakamaka e kasa mo e meʻa. Mou maʻu ha foʻi Ever Ready. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ever powerful. ʻIkai pē ke holo e sīnoti ia ko eni. ʻE fakamoʻoni ki ai e kau mēmipa ia. ʻAlu ē aʻu ʻo mau toe kiʻi tatepo e meʻa ko e kiʻi mīsini kiʻi tuai. ʻOku fakakulupu pē, tautauhoa pē, ʻo hoko atu e talatalanoaʻi ʻa homou senitā mahuʻinga. Kapau naʻe ko e sīnoti eni ʻoku ʻikai ke kaunga kia moutolu, ʻosi hola e hola, ʻosi ʻalu e ʻalu ī, pea tulemohe, tulemohe. Ko eni, ever ready pē, full speed, full power. Mou kiʻi pasipasiʻi mai ʻemau kau sīnoti. Pea ko e fakamālō ʻi he mai ne u lava lau hingoa. Ka naʻe kau e mēmipa kotoa pē ʻi hono fakaʻaiʻai, pe ʻi ho lea, pe ko ho vahevahe, pe ko hoʻo ʻi ai pē, pe ko hoʻo kamokamo ho fofonga, kae fai e tālanga, naʻe tokoni ia ke pukepuke e laumālie, ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ʻi he natula meʻa ko e fononga fakasīnoti. Pea ʻoange pē ki he siasi, hangē ko e fakahoha kuo fai kimuʻa mo e ʻaho ko eni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻo fou ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻe fai e tulitulifua ki ai. Ko ia ʻe fai e fakafanongo. He kapau ʻe ʻikai, ʻe tataki fakaetangata, pea hehē mai ʻa mamaʻo mei he taumuʻa. Pea ko e ʻuhinga e houngaʻia. Sīnoti lelei, koeʻuhi ko hoʻomou mahuʻinga. Pea neongo e fakahaʻele mai ʻanai ko e tōkiumeni, ko e ola ʻo e, ka ʻoku kei hoko atu. Pea moʻoni ai ʻo hangē ko e fakatokanga ʻe taha e kau lea, kau faifekau. Tonga ena ʻepisikopō naʻa hangē ko e lea ʻoku taka holo he fungavaka e lotu. Naʻa ko e another best kept secret ena ʻe taha fuʻu tōkiumeni. Pea tuku ia ʻo e fua. Pea moʻoni ia. ʻA e koloa ko ia e siasi, ʻi he senituli eni ʻe fiha, ʻo ʻenau pilikimi pea uiaki fakasīnoti. Pea ko e ola ko e fakataha ko ia ʻoku tohi. Pea ko e taha ia e ngaahi koloa. ʻA e tā ko e siasi ko e konga ʻene talatukufakaholo. He ko e fua tapu ʻo e tataki e Laumālie. Pea ko e Laumālie ko ia naʻe tafe mei he folofola. Fānau, lolotonga sīnoti, naʻe fakaava e folofola ʻi loto. Naʻe ʻi ai ai pē ʻa e fefine, Malia, ʻoku ne hanga ai ʻo tala mo fakamanatu ʻa e natula ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni kuo pau ke fakafanongo ia ki ai ʻa e kau sīnoti. Pea naʻe fai ia e polosesi ʻo mai, he taʻu eni ʻe ua, he fai fononga ʻi he lotu. Fakamāfana makehe sīnoti ko eni pe hono lelei. ʻE muhumuhu pē e tokolahi. Toki sīnoti eni ʻoku lea e kau faifekau. Vahevahe kau pātele. Maʻongoʻonga. Meʻa ʻa e pātele ʻe taha. Mau longo pē, he ko homou malaʻe ena. ʻA e ngaahi kupu kimoutolu, ʻe sino hā mai siasi, ʻa e ngaahi talēniti. Pe ko hoʻomou ngāue ʻi he puleʻanga, fonua, ʻi he pisinisi, pe ʻi he lotu. Ko e meʻa pē ʻoku mau lava, ko ʻemau fakaongo atu ʻa e mānava moʻui, mo e uho ʻo ia ko ē ʻoku haʻana e sīnoti. Pea naʻe pehē pē ʻa e fevahevaheʻaki. Taha e vahevahe fakamāfana, kau faifekau, pea te u lave ki ai, mo e fakaʻamu ʻe nofo ki ai e kiʻi fakamamafa. Mo e fakaʻamu ke ʻoua te u toe malanga lōloa hangē ko e fakavahe kuo ongosia ʻemau kau sīnoti. Ka ko e pehē ʻa e faifekau ko eni. Kau sīnoti. Ka ne vahevahe leva e taha e kau māʻoniʻoni ʻa e siasi. ʻA kinautolu ko ē naʻa nau molomolokaki ʻa e fihi, pea maletile ʻa e tokolahi, tohumu ʻa e tokolahi he kolosi, ka naʻa nau tuʻu pē ʻo fonongaʻi ʻa honau ngaahi ui. Pea pehē ʻe he faifekau ko eni, kātoa e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻe aʻu ki he ngaahi mōmeniti kiʻi fihi, kau ki he anga e tokoni ʻaki e ngaahi kupu kehekehe, foʻi lea ena ʻe fakaʻuhinga stakeholder, pe ko e puleʻanga, pe ko e ngaahi kupu kehekehe. ʻA hono tokonia, he taumaia ʻe lava ke folau e fungavaka e ako, taʻe ai ha kiʻi ngaʻotoʻoto. He ʻuhinga ko e fai ui ʻaki tokoni, tapa mai ai e kolisi tutuku, mātuʻa tauhi fānau, fakatangi ki muli, taha e makehe, māfana sīnoti, lava mai kau fakafofonga mei muli. ʻA e fakafoki ai e fakatangi, pe ko e kau uifi, pe ko e palōkia, lea māfana kau fakafofonga mei muli. ʻI ko pō, houʻeiki sīnoti, te mau tuʻu pē ʻo tatali, he mau ʻilo homou masiva, tau feʻamokaki. Ka ko e fakamanatu mei he faifekau ʻoku ou vahevahe ki ai. Kau sīnoti, siasi, ke ʻoua naʻa ngalo. Ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ngaahi meʻa ʻoku tau pā ki ai, tau mamata ki ai. Pe ko e paʻanga, pe ko e nāunau, pe ko e lakanga, pe ko e tuʻunga, talēkita, pe puleako, pe faiako. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio, pā ki ai, nāmuʻi ʻa hotau ngaahi natula ongo fakaetangata. ʻIa fakamanatu ʻe he faifekau. Ka ko e siasi, ʻa koe mo au, ʻoku ʻi ai ʻa hono ʻelemēniti ʻoku fakalaka atu mei he meʻa ʻoku tau sio, pā ki ai, mo mamata ki ai. Ko e foʻi fakamanatu maʻongoʻonga ia, ʻa ia ʻoku ou vahevahe ki ai e māfana makehe. Punipuni mai he kau faifekau ʻa homau ngafa fakatauhi sipi, ke ʻoua naʻa hē mamaʻo mei he uho tefito. ʻA e foʻi tefito ʻoku fakamisiteli he ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai, ka ʻoku ongo ki he tui. Pea ko e nota tatangi ia ʻe taha ʻi he fakamāʻopoʻopo ʻo e ngaahi aʻusia ʻi he taʻu ʻe ua kuo hili, pea tohi ia ko e meʻangāue ʻo e tālanga ʻo e Sīnoti 3, 2023. Ko e foʻi lea ko e tui. ʻO pehē ʻe he faifekau ko eni, ko e siasi hangē ʻoku ne tui ha martial art, neongo naʻe ʻikai ke ngāueʻaki ʻa e lea, ka ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ia. Ke tau sio fakalaka atu, ʻo kau ai ʻo fakalaka atu mei he tōnounou, mei he feʻamokaki, mei he masiva. He ʻoku fakalaka atu ʻa e siasi, neongo hono angahalaʻia mo fakangatangata, ki he ʻū meʻa ʻoku tau ui fakamisiteli. Ko e tui. Pea ko e tui eni ʻoku makehe ai ʻa e uike makehe ko eni, ʻaho ʻe 40. Pea hangē ko e ngaahi vahevahe ʻa e niʻihi ʻa e Sīnoti, ko e konga e misiteli ko eni ʻoku kakapa pe fakalaka atu mei he meʻa ʻoku tau pā ki ai pe aʻusia fakaetangata. Ko e ngaahi ʻū ni momeniti makehe, ko e fakafoʻou. Ko e toe foʻi lea ia ʻe taha, ko e foʻi nota afo, melie. Tatangi e foʻi lea ko ia, ko e fakafoʻou. Kaungā fononga, ko e fakafoʻou, ta tuʻo lahi pē fakahohaʻa ki ai. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻuluaki sitepu ke tau lalaka ki he taumuʻa hotau ui, ʻa e māʻoniʻoni. Ko e fakafoʻou. Pea ʻoku tau taimālie he ngaahi potu folofola ʻoku ʻomai maʻu pē he siasi, ʻi he ʻuluaki ʻaho tapu ʻo e ʻaho ʻe 40 ʻo ʻetau fononga ʻi he toafa, ʻo kau ai ʻetau fononga ia ʻa e 2023. ʻOmai maʻu pē e pōpoaki ʻo e aʻusia ʻa Sēsū, kimuʻa ʻene misiona, kimuʻa ʻene hanga ʻo tala e ngaahi pōpoaki fakahēvani ki haʻa tangata. Ko hono ʻahiʻahiʻi. ʻAhiʻahiʻi ia he tēvolo. ʻAhiʻahiʻi ia he fakatauvele. Taha e lea māfana ʻo ʻemau ʻaho fakaʻosi. Taha e ngaahi palōkia, fofonga mai vāhenga Hahake, palōkia Sangato Mikaele. ʻOku ʻikai ke fakaofo, haʻu pē tangata ke fai ʻemau lotu fakaʻosi. Mau pehē pē ko e hā, kau sīnoti, te u lau atu ʻa e kiʻi foʻi kole, pea u toki lotu tuku. Unu hake he tangata ʻa e foʻi lotu Sangato Mikaele. Ko Sangato Mikaele, ʻa ʻene kuo ʻosi tufa atu ki he ngaahi palōkia. Ko e foʻi lotu ia ʻa e Tuʻi Tapu. ʻI heʻene ongoʻi ʻe ia, senituli 19, ngāngāʻehu e siasi. ʻOku hangē ʻoku huki he tēvolo ʻo kau ʻa loto Vatikano. ʻOku toe ʻi ai pē ui foʻou, ʻoku tētē holo ʻa e tēvolo. Pea ne ui ai e siasi, faʻu ai e foʻi kole, naʻe lau he tauhi ko eni, palōkia Lapa. Sangato Mikaele ʻAlekāselo, fakalau. Muimui atu ki ai e kau sīnoti, ko e kole hūfaki ʻa Sangato Mikaele. Ko ʻeku lave ki ai, fakaʻosiʻosi vahevahe. Ko e kosipeli ia mo e ngaahi potu folofola ke fakamanatu. Lolotonga ʻetau fai fononga. Lolotonga ʻetau sīnoti, mo e hoko atu mei ʻosi e fakatahaʻanga sīnoti. Kuo pau ke tau tali e ʻahiʻahiʻi kitautolu. Fānau, naʻa ku talanoa heʻetau misa fakaava, kau ki he ngaahi fusitāsio ko ē, hala e kolosi. Mo e mahuʻinga ko ē kolosi, ko e konga pē ʻo ʻetau fai fononga ʻi taimi ni. ʻOmai he siasi ʻa e fakamanatu, ʻo tānaki mai, ʻe ʻahiʻahiʻi kimoutolu. ʻE fakataueleʻi kimoutolu. Ko e fili, kuo pau ke ʻoua naʻa tau papaʻi valea ki ai. Pehē ʻe taha e kau taki he siasi, kimuʻa ni mai. ʻOsi e Vatikano hono ua, kuo hangē kuo ngofua meʻa kātoa, pea talanoa pē siasi he ngaahi tafaʻaki hā fakaʻofoʻofa. Kae tukutuku māmālie atu e foʻi moʻoni naʻe kau pē heʻene tokāteline, pea kau pē he fakatokanga he lolotonga ʻene pilikimi e fononga. Angahala mo e tēvolo. Hāʻele mai Tuʻi Tapu ko eni, talanoa tēvolo. Fakamanatu ki he siasi, ʻoku kata e tēvolo pea saiʻia ke ne mamata mai ki he siasi, ʻoku nau taʻetui, ʻoku kei kenu pea ʻoku kei moʻui. Fakamanatu e ngaahi potu folofola ʻo e ʻuluaki ʻaho tapu ʻetau fai fononga he Lēniti. Kamataʻanga misiona ʻa Sēsū, ʻahiʻahiʻi he toafa. Na fetakai mo e tēvolo, milimili sino. Ka naʻe ʻikai te ne lava. Naʻa ne ikunaʻi kotoa pē ʻaki e ngaahi folofola. ʻOua naʻa ke ʻahiʻahiʻi ho ʻOtua. ʻOku ʻikai moʻui e tangata he mā pē. Ko e ʻuhinga e faifekau he sīnoti. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fakalaka atu, mei he foʻi mā fakaʻaho ʻoku tau sio ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fakalaka atu pe maʻu e silini, pe ʻikai maʻu ha paʻanga. Ko e foʻi misiteli fakatui ia. Pea ko e ʻuhinga ia e taumuʻa mo e fakamanatu e sīnoti. Fai hotau lelei taha, ʻi hotau talēniti fakaetangata. Fekumi ki he lelei taha, koeʻuhi ke taumuʻa e fānau, ʻi loto fale fāmili, pea pehē ki he ngaahi akoʻanga. Kae taimi tatau ke ʻoua naʻa pōpōʻuli ʻa e foʻi moʻui fakaetui. Ko e mahuʻinga ē pē uho ʻo ʻetau sīnoti. ʻE ʻaʻahia kitautolu, ʻe ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻe he tēvolo. Poto ia he toi he ʻaho ni. Vaka mai hotau vaivai fakaetangata. Pea ka ʻalu ke lahi e falala ki he paʻanga, falala ki he matelie, ʻe vangavanga leva ʻetau tauhi vā. Te ke fakasiʻia e ngeia ʻotua loto fale fāmili. Heʻikai fai ha tokanga feʻunga ki he fānau. Ko hono ʻuhinga ia e fakamanatu he ʻaho ni. Toe fakafoki mai e ngaahi meʻa ʻoku vangavanga tapu mo kimoutolu. ʻO kau ai ʻikai ke ʻave ha taimi feʻunga ʻi fakaʻapaʻapa ki he ngeia ʻo kinautolu ʻoku nau nofo ʻi he tapatapa, he mamaʻo ʻi heʻetau nofo. Taha ia e foʻi meʻa fakafiefia ʻe taha he vahevahe ʻoku ou fai, naʻe fai e fakakau mai he sīnoti ʻi hono talanoaʻi ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia he ngaahi loto fale. Tā ko ē ʻoku ʻalu ke lahi e tōnounou pea ko hono fua tamaki, liʻekina e fānau, fānau fefine, toʻutupu, fakakau mai e foʻi afo fakaʻofa ko ia ʻi hono fakamahuʻingaʻi he sīnoti. Ko e hā e meʻa ʻe fai he siasi? Naʻa ku huʻu e tokanga ia kia kinautolu pē ʻosi lelei pē, ʻo mōlia atu ai hono kau mēmipa ʻoku ʻikai ke fai hono tokangaʻi kinautolu. Ka tautefito ki heʻetau fānau. Vahevahe ai ki he kau ako ʻe taha, Sangato Sōsefa, ki he fānau fefine, ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku nau kau mai he, ʻoku nau talaloto vahevahe ʻo kau ai siʻonau faingataʻaʻia. Niʻihi ko e lava mai mei motu tokelau. Taha ia e foʻi faingataʻa, tofanga e siasi, ʻomi he loto falala, tamai mo e faʻē siʻo mai, ʻofeina mai. He fekumi ki he maama e ako, nau tō ki he faingataʻa he. Ko e puipuituʻa he ngaahi faingataʻa ko eni, ʻoku holo e tui. Ngāvaivai e tui. Pea ko hono ʻuhinga ia e fakamanatu mahuʻinga, fakaʻosi, fakafoʻou. Fakatomala. Kapau ʻe pehē mai ha niʻihi Katolika, ʻosi toutou kofesia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e angahala mamafa ʻo fua tautau ha fakamamahi naʻa te fai, penitenia ke tuʻo lahi. He te te fihia ai kita ʻi pulekatōlio ʻo fakamolemole, kae ʻai mahino ʻa e vivili e ui ke fakafoʻou. Lea pē ia ʻetau faʻē, penitenia, penitenia, penitenia. Heʻikai ke tau toe foki faʻahinga penitenia he taimi ko ē. Fua mai ha taha fuʻu tangai, lele he loto hala ko ʻene penitenia. ʻOsi kuonga ē ko ia. Ko e penitenia, kiʻi fakamaʻamaʻa mai ʻetau faʻē, lau hano losaliō, lau tuʻo lahi. Pea te ke mātā ʻetau feiva ʻe fua tapu e penitenia. ʻOku ʻi ai pē tokolahi kei haʻisia. He ko e tali ia ki he fehuʻi, ko e hā ʻoku ongoʻi tokosiʻi ai e ngaahi palokia ʻi māmani? Mole māfana. ʻIkai ke ʻasi mai e ivi ʻa e ʻEiki toetuʻu ke ulo ʻenau maama. Ko e fihia he taʻepenitenia. Tā ko e meʻa ʻuluaki ia mo mahuʻinga fakamanatu kitautolu he ʻuluaki ʻaho tapu, tau fononga e ʻaho 40. ʻE ʻahiʻahiʻi koe. Pea naʻe ʻosi ʻahiʻahiʻi koe mo au. Ka ʻoku tau maʻu ha ʻOtua fai meesi. Pea ʻoku ne foaki mai ʻene faʻē. Kole ki māmani. Penitenia tā tuʻo lahi. He ʻikai ke fai ha hū ki hēvani ʻoku ʻi ai haʻo ʻilo. Ko e hū ʻa e haohaoa. Kapau te mou pehē mai, ʻikai ke u taau au ke haohaoa. Ke ʻosi lī pē koe tauveli. Manatu ki he vahevahe eni kau kiʻi fakaʻosi ai leva kia ʻAmelia. ʻA e fakafofonga e puleʻanga he taha ʻemau workshop. Vahevahe ʻa ʻAmelia fakamolemole. Ko au ʻoku ou faʻa fai ʻa e seti, ko e sivi ʻa e puleʻanga, ko e department ia. Pea mau faʻa hiki ʻe au e pā ki ʻolunga. Talamai he niʻihi, seti mamafa, ʻai ke maʻamaʻa. Vahevahe ʻa ʻAmelia Folau Māhina he mau ʻū workshop holo ko ē ʻi Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Haʻapai. Naʻa ku pehē, ʻikai, ʻe tuku pē pā ki hē, he ka toe holoki. Ko e holo ai pē meʻa, hiki ki ʻolunga, kae fai ki ai e tau feinga. Ko hono ʻomai kiʻi ʻata fakatuʻa ko ē fakamolemole. ʻAmelia, te u talanoa pē he ko e loto fale eni ka sino tipa ko tautolu. ʻOku pehē tofu pē ʻa e ui ki he māʻoniʻoni. Hiki e pā. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻe koe ʻo hiki ʻaki ho ivi tonu. ʻUhinga e tala atu ʻa Malia. ʻUhinga e tala atu e Divine Mercy. ʻUhinga e fakahā ʻEukalisia. Tau ʻosi maʻu kotoa hē. Ko e toe pē ʻoku ke tui ki ai. Ko e toe pē ʻoku ke fakatomala ʻo fakavaivai. Pea ʻe māmālie leva e ulo mai ʻa e maama. ʻE māmālie leva hoʻo ongoʻi ko ia e matasioʻata foʻou naʻe talanoa ki ai e faifekau. Te ke mamata leva ʻi he sio foʻou, ka ko e sio ʻaki e mata ʻa hotau ʻEiki. Sio ʻaki e mata mo e fofonga ʻetau Faʻē Tapu. Sio ʻaki e mata ʻa e aʻusia e kau māʻoniʻoni. Ko e fakapulipuli ia ʻo e misiteli e tui, tā tuʻo lahi ʻetau talanoa ki ai. ʻOua te tau ilifia ʻi he fakatomala. ʻOua naʻa tau lotosiʻi ʻi he toutou fakafoʻou. ʻE finangalo ki ai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻosi ʻomai pē ʻū founga. Naʻa ko e meʻa ʻoku tau kei hangē ʻoku tau kei mokomokosia pē. Siʻi tala ʻe he ngaahi fumavaka ko e siasi ʻoku tulemohe. Mautolu ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko kitautolu naʻe ʻi ai he kamataʻanga ka ʻoku mahalo ʻave he ʻOtua. Ko e ʻikai fakahoko hotau fatongia. ʻOku ʻi ai e fakafoʻou. ʻOku ʻi ai e fakaakeake foʻou e siasi. He ʻoku ʻi ai e fafangu foʻou. ʻEukalisia ʻoku ʻi ai tonu ʻa e ʻEiki, ʻoku ou pole lahi kau faifekau. Taimi ʻoku ke hiki hake, ʻoku ke tui, pe ʻoku ke tui pe ko e fuʻu laʻi pisikete, ko e laʻi pane. Ko e taimi pē ʻoku ʻasi atu ai ʻemau tui pea fai lelei ai. ʻE ongoʻi ia ʻe moutolu. ʻE fakaʻaiʻai ia kia moutolu. Pea ʻoku pehē ʻuhinga mo e taumuʻa e sīnoti ko eni. Ko e ui foʻou eni. Ko e fafangu foʻou eni. ʻIkai ngata pē ke kumi pe ko e hā e founga ke fai ai e talanoaʻi ʻo e paʻanga. Ko e fakaleleiʻi ʻo e ʻū fale ako. ʻOku kau ai e fakafoʻou ʻa e tui. Fakafoʻou e kau faiako, fakafoʻou e kau puleako, fakafoʻou e talēkita ako, fakafoʻou e mātuʻa tauhi fānau. ʻIkai tau monūʻia, hoko ʻetau sīnoti 2023, kamataʻanga fakamamahi. ʻOku tau kamata fakataha pē mo e pōpoaki. Fakatomala. Ke tau kole e mālohi e fakatomala mo e fakafoʻou, ke ke matatali ʻaki ʻa e fili. Naʻa ko au kuo ʻosi ʻākilotoa koe he fili, pea neongo ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi koe ha meʻa. Ka ke vakaiʻi ʻa e ngaahi fua, he te tau tala ai pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko ha fua tapu ʻo kita pē. Fakaafeʻi kitautolu he folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he mā pē, ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua. ʻOku ivi pea māfimafi ange ia ʻi hotau ngaahi talēniti, hotau ngaahi fakatangata, fakaetangata. Fakatauange hoko atu ʻetau fai fononga. Fakatauange mo e hoko atu ki he tuʻunga hoko ko e ngāue ʻi he sīnoti, kuo lukuluku mai e ngaahi fakakaukau. Pea kole pē ke hoko atu homou hūfaki, ke hoko e uike eni ko eni, kaunga ki he fakafoʻou, ʻikai ngata pē ʻi hotau ngaahi akoʻanga, fakafoʻou kotoa hotau taiosisi, fakafoʻou ki Tonga, ʻe lava ai ʻetau maʻu hotau nofoʻanga ʻi he taumuʻa ʻoku fai ai ʻetau fononga, ʻa ko hēvani mo hono ʻitāniti, ke tāpuekina kitautolu ʻe he folofola māʻoniʻoni hotau ʻEiki. ʻOku ou tui ki he ʻOtua, Tamai Māfimafi, ʻa ia naʻa ne fakatupu ʻa e langi mo māmani. ʻOku ou tui foki kia Sēsū Kilisitō, ʻAlo pē taha ʻo hotau ʻEiki, ʻa ia naʻe tupu tangata ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻi ʻe he Tāupoʻou Malia, mamahi ia ʻi he pule ʻa Ponitō Pailate, kalusefai, fukia, pekia, telio, hāʻele hifo ia ki he kau mate, toetuʻu ia ʻaho tolu mei he pekia, hāʻele hake ki hēvani, ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, hāʻele mai mei ai ʻo fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. ʻOku ou tui foki ki he Laumālie Māʻoniʻoni, Sangata ʻEkalesia Katolika, feohi ʻa e kakai angatonu, molemole ʻo e angahala, tuʻu hake ʻa e sino, moʻui taʻengata. ʻĀmeni. Kāinga, ke tau kole leva ki heʻetau Tamai Fakahēvani, ʻi he loto falala, ʻi heʻene tauhi fakaetamai, ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa hotau māmani, ʻa e fiemaʻu hotau taiosisi ni, pehē ki hotau ngaahi loto fale, fāmili, pea makehe ai ʻa e fiemaʻu ʻetau fānau ʻi he ngaahi akoʻanga ʻo e Siasi. ʻOtua Māfimafi, ʻoku fakafetaʻi ki hoʻo folofola, hangai fofonga mai, ke tali pea ke fakakakato mai ʻemau lotu ʻoku fai atu. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Ko kitautolu kuo tau foua mai ʻa e hala ʻo ʻetau ʻuluaki ongomātuʻa, ʻi he angahala mo e siokita, ke tau liliu ka tau moʻui. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Ke tau toe tauʻatāina ange ke tau fanongo, ʻo ʻikai ngata pē ki he folofola ʻoku tau manako ki ai, ka ki he folofola kotoa pē ʻoku tō mei he fofonga ʻa e ʻOtua. Ke tau fekina e fānau ako, mātuʻa tauhi fānau, mo e kau kolisi tutuku. Fakatauange ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻo faʻofale ʻi he ngaahi kupu fekauʻaki ʻe tolu ni, ke nau langa hake ʻa e ako ʻi he Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Maʻa e kau taki ʻo e ngaahi tukui puleʻanga, ke ʻoua naʻa nau ʻotua ʻaki ʻa e tuʻumālie, pe mālohi, pe ongoongo, ka ke nau tauhi taha pē ki he ʻOtua ʻo e masiva pea mo fakaʻofa. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻa e ngaahi faingamālie ʻo e moʻui, ʻa e kau vikitima ʻo e tau, ʻa e kau mahaki, ʻa kinautolu ʻoku nau moʻua ʻi he faitoʻo konatapu, ʻa kinautolu ʻoku nau loto mamahi mo taʻelata, ʻa kinautolu kuo laka hake honau mamahi mo honau faingataʻaʻia ʻi honau ivi ke fua ʻaki. ʻEiki, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻOtua, mau fakafetaʻi he Laumālie lelei mo fakaʻofoʻofa ne fai ʻaki ʻa e ngaahi fevahevaheʻaki mo e fefanongoʻaki he Sīnoti kuo mau toki ikuna ni. Ka mau lotua atu ke kau ʻi he fakalea ʻemau fakatangi, ʻa homau Hau, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā hona fale. ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Minisitā Ako ʻo homau puleʻanga ni. Siʻi kau taki kotoa pē ʻoku mau fetākinima ʻi he fengāueʻaki ki he lelei fakalūkufua ʻo ʻeni fonua. Kae ʻikai ke ʻi ai hamau koloa ke tuʻumālie fakaematelie. Ko ʻemau lotu ia ke fai ʻaki pē Laumālie Lelei, ka ko homau ngaahi tala fakafonua. Siʻi lou, ongo lou ʻōlive, fonua, kae ʻumaʻā e lotu, kae maʻu ai ha vaʻa hala ʻo e lelei taha te mau ala fakahoko, telia e hako tupu ʻa homau fonua. Ko ʻemau lotu ia mo e kole hoʻo tāpuaki ngaahi kupu fekauʻaki kotoa ʻemau nofo ni, ʻi homau fonua ko Tonga. Ko eni homau kaveinga ʻo e taʻu, kae ʻumaʻā e taimi fakamamahi ni, kau mai ho kalāsia fakafoʻou, ke mau tali ko e meʻa vaivai kimautolu ʻo fakatomala. Kae ala mai e toʻukupu hoʻo meesi, ke mau maʻu ivi ai ke tekeʻi ai e fili ʻoku ne hangē ha laione ngungulu ke fakasio pē ʻa hoʻo fānau tuʻu laveangofua ʻi angahala, ke mau tō ai ʻo mamaʻo ʻi homau taumuʻa ka ko e moʻui māʻoniʻoni, ʻo hangē ko e ʻAfiona māʻoniʻoni. Fakakakato mai e lotu ʻoku mau fakalea ni, ngaahi fakaʻamu, ʻAfiona pē ʻoku tokaimaʻananga ʻi homau ngaahi loto, ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĀmeni. Ko e taimi ni foki ko e teuteu ʻo e ʻōlita ʻa e feilaulau. ʻAnenai ange naʻe fakamoʻoni ai foki ʻa e pepa ko ia ʻa e fakataha ʻa e Sīnoti ʻa e ʻEpikopō. Mou kole, kāinga, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ko ʻetau Tamai, ʻi heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, ngaohi ange kimautolu ke mau taau mo e fatongia ʻoku mau fakahoko ʻi māmani. Tauange ko e feilaulau ko eni te ne tokoni ai kimautolu ke mau lava ʻo liliu pea tafoki mo fakafoʻou ʻemau moʻui. ʻIa Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Tauange ke ʻafio pē ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau ʻOtua. ʻAlā Tamai Māfimafi mo Taʻengata, ʻoku totonu mo taau ke mau hanga ʻo fai maʻu ai pē mei he ngaahi feituʻu kotoa ʻo māmani ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ne hoko ʻene ʻaukai ʻi he ʻaho ʻe 40, ko hano fakamāʻoniʻoniʻi pē ʻo e taimi fakamamahi kuo mau aʻusia, ʻaki ʻene sītuʻa mei he ngaahi fakatauele ʻa e fili. Tuʻunga ʻi heʻene tali tekeʻi e ngaahi fakatauele ʻa e tēvolo, kuo ne akonekina ai kimautolu ʻi māmani ke toʻo mei heʻemau moʻui ʻa e tokanga vale ki he ngaahi ngaʻotoʻota ʻo e māmani, kae tuʻunga ʻi haʻamau kaungā ʻinasi ʻi he taumafa fakapāsekate, ʻaki e loto ʻoku maʻa moʻoni, pea mau aʻusia ai hono fakakakato ʻi he hēvani ko ē mo e puleʻanga ʻo e talaʻofa. Ko ia ʻi fakataha mo e kau ʻāngelo ʻo e langi, kau ʻāngelo hau kae ʻumaʻā e kau ʻāngelo pule, mo e kau tau kotoa pē ʻo langi na, mau hiva fakavīkiviki ki he ʻAfiona, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga māʻoniʻoni fua pē, ko ia ai ʻoku mau tau tāpuekina ai kiate koe. ʻI he taulalo ko e fakamāʻoniʻoni ʻa e ngaahi meʻaʻofa ni ʻaki pē ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi kae hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e meʻatokoni fakalaumālie eni maʻamautolu. ʻI he pō mo e ʻaki ʻo ʻene pekia, naʻa ne toʻo ai ʻa e mā, ʻo ne fakafetaʻi pea ne toki pakipaki ia, tufaki ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai. Ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Hili pē ʻenau taumafa, naʻa ne toe toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, pea ne toki ʻoange ia ki heʻene kau ākonga, mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻa hoku toto, toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa e laui kuonga pea taʻengata. Pea ʻe lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki ē, ʻoku mau fakamanatu ai pē pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoi hake ni, ʻAfiona ʻa e pane ʻo e moʻui, mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata, ʻio, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe. Koeʻuhi ko e afeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu, ke fai ʻo tauhi he lotolotonga ʻo ho ʻao, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki, ke lotolotoi ʻiate kimautolu ʻa e 221, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Telia e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, kuo ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hanga ʻi he fofonga ʻo e fumuaki ʻo e Siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Falakiko, Kātinali Mafi homau ʻEpikopō, Faʻahinga Tapu, kau moʻui fuakava, mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke afeitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia fuape, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e ulungia ʻo ho fofonga. Afeitaulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē taupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangato Sosefo ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fuape ne nau fakahōifua ai ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, ʻoku mau fakavikivikiʻi ai koe, pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisitō fakataha mo ʻEne ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau fai kole leva ki heʻetau Tamai ʻOtua, ʻaki pē ʻa e lotu naʻa ne akonekina kitautolu ʻo ta fakamoʻui. ʻEiki ē, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he ngaahi kovi fua pē. Afeitaulalo ke tōkame melino ʻa e lotolotonga mo e ngaahi ʻaho, pea tuʻunga ʻi he tokoni mai ʻo e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo tali fake toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō, naʻa ke folofola ki hoʻo kau ʻaposetolo ke pehē, ʻOku ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ʻoatu atu maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala ka ki he tui ʻa hoʻo siasi. Pea tuku mai maʻamautolu hoʻo melino mo e uouangata ʻo ho puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio ai, pea ke pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga, ke tau fefoakiʻaki ʻa e melino ʻa Kilisitō. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ne fua ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ke hāʻele mai kiate au, folofola mai pē, pea laumālie. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ke fakalahi maʻu pē ʻemau tui mo e ʻamanaki lelei ʻi he tuʻunga ʻo e kōmunio ko eni kuo tali, ʻo toe fakaloloto ange ʻemau tui kae ʻumaʻā ʻemau ʻofa, ke faitōnia kimautolu ke mau malava ʻo moʻui ʻaki ho folofola. Fekumi ai pē kia Kilisitō, ka ko e mā ʻo e moʻui. Ke mau kamata ia ʻi he fakatomala mo e fakafoʻou. ʻOku ne kei ʻEiki pea taʻengata, pea taʻengata. Kātaki ke meʻa fakilalo. ʻAlā siʻemau Tamai mātuʻaki fakaʻapaʻapaʻia. ʻAmenani, Soane Patita Paini, Katinali Mafi. Taumaiā ʻa e feʻunga, fiefia ʻa ho kāingalotu ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi hoʻo hoko ko e tāpuaki kiate kimautolu ni hono kotoa. ʻA ke fakahekeheka e Sīnoti hono tolu, kātoanga feilaulau ʻo e ʻofa. ʻA e feongoʻaki e ʻofa mei he ngaahi loto fale ʻo e ngaahi palōkia, ngaahi ʻapiako, taiosisi, lotu pea mo e hōfake, kau pātele tauhi palōkia, mo honau kau tokoni. Hono hūfekina ʻa e Sīnoti mahuʻinga ko eni. Pea naʻa ke meʻa ai ʻaho ʻe tolu ko eni ʻoku tau situʻa ki ai, fakakoloa mo fakatapui e ngaahi fakakaukau kuo lukuluku ʻe ho kāingalotu ki he ngāue mahuʻinga ko eni. ʻO aʻu mai ki he efiafi fakakoloa ko eni, meʻa heni, momoi ʻetau feilaulau fakaʻeukalisia, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, fakafofonga kimautolu ni hono kotoa, fakamālō he loto hounga moʻoni ʻi he feituʻu na. Mātuʻa pātele, ʻe pehē kiate kimoutolu, siʻi fofonga, ngaahi faʻē, tamai, puleako, kau faiako, mo kimoutolu, ʻe fakaafeʻi makehe ke mou kau mai he lukuluku mo fakamonū ʻa e tāpuaki ko ē. Fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou kau mai ki he kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Pea mo e talatalaifale kuo ʻomi kiate kitautolu, fai pē ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he sīnoti lelei, he naʻe ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻIkai ke fakasiʻia siʻi fofonga ʻetau fānau ʻi hono fakahoko. Fakafofonga e ngaahi fānau ʻo e ngaahi ʻapiako ʻa hotau taiosisi ni ʻi hono talaki e folofola. Fai hotau hūfia muʻa hake fānau ako ʻo e palōkia ʻo Lapaha. Pea pehē pē foki heʻetau fānau ako mei he palōkia Nukuʻalofa, of course, Malia Tupu ʻImākulata. Fakamālō e loto hounga moʻoni kia Pātele Lolesio Lākai, ʻaumai e tauhi mo e pule ngāue mo e kāingalotu. Siʻomou tuʻu tafaʻaki he fānau, ʻetau fānau ako, ʻaumai e kau faiako ECL. Fakakakato e fatongia, ko ia ko e kātoanga feilaulau e misa fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Talamonū kiate kimoutolu he ngaahi ngāue kotoa pē, he kātoanga litusia kotoa pē. Kau fakaafe mai e pātele tauhi palokia, palokia Lapaha, Feituʻu na, ʻEiki ʻEpikopō, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ki he Sīnoti, kau pātele, mou meʻa heni, kau moʻui fuakava, mou kiʻi nofo hifo pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi haka kuo teuteu maʻa kitautolu ʻo ha fononga mei he ʻapi ni, mei hotau ʻapi ko Malia Tupu ʻImākulata, ki homou ngaahi loto fale. Fakafetaʻi ki he ngaahi kupu kotoa pē ʻoku mou tokoni mai ki he ngaahi kātoanga fakalitusia lolotonga e Sīnoti, ʻo aʻu mai ki he kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. ʻE leva fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō atu e lava ʻetau misa. Fakamolemole atu ʻetau kiʻi tōmui mai ki he kau ngāue A3Z, mo e 87.5, ngaahi mītia, mau kiʻi tuai mai mei heʻetau taimi kamata, fai e kiʻi tatali kae leva kuo lava kakato. Kiʻi mīsini naʻe fai ʻaki e paaki e fanga kiʻi fakamāʻopoʻopo Sīnoti, kiʻi tuai. Fakamolemole atu he toe kiʻi tuai mai e motuʻa ni. ʻOku ou fiefia lahi ke maʻu ivi e kau Sīnoti. Mālō e kātaki. Kei ever ready pē ʻo aʻu ki he ʻosi. Pasipasi ʻetau kau hiva, fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Fakangalongataʻa e ngaahi aʻusia e Sīnoti. ʻOku ou ʻilo ʻe toʻotoʻoloto pē he kau mēmipa Sīnoti e ngaahi aʻusia melie, pe ko e lea, pe ko e kiʻi hiva, ko e kiʻi leʻo ua e kiʻi tā kae hiva pē kau hiva. Fai kiʻi aʻusia melie Sīnoti. ʻOku taʻefakalauʻi, fakaʻofoʻofa hono teuteuʻi e holo. ʻUmaʻā siʻi kau ngāue, mo e kau sēkelitali. Fakafiefia. ʻOsi eni ʻe ō ki he holo, maʻa e hoko atu ai e lea. Te u kiʻi fakahohaʻa atu pē, te u tānaki siʻi fakalōloa ʻemou taimi, ʻetau kakato heni. Fakafetaʻi atu hoʻomou lotu mo e hūfaki, siʻi kau toulekeleka. Malia Anita, mālō e lotu. Naʻa pē ne kau e Lōsalio, tāpoʻou. Lotu hūfaki mai. Kau vaivai, fānau kotoa pē, ngaahi lotu fale. Pea aʻu atu ki Hahake, Hihifo, Tokelau. Mālō e lotua mai. E kiʻi ngāue naʻe fakamahuʻingaʻi hotau kiʻi taiosisi, telia ʻetau fānau, mo e ngaahi akoʻanga Katolika. Fakamālō atu hoʻomou lotu mo e hūfaki. ʻAmanaki ke tau māvae mo e kiʻi kole hūfaki, ʻo ongona e ʻosi e tali ʻEiki, kamataʻanga e ngaahi lotu. Hūfekina e Sīnoti 2023, naʻe 2022, ʻikai pē ke ikuna e Kōviti ia. ʻE lue pē Sīnoti, tau fonua ki he 2023. Ko ia fiefia lahi e motuʻa ni, fakamālō lahi atu, fakafofonga ʻe Mateo, ʻe fakamālō ia kau faifekau, Pelesilito mo e kau ō mei muli, ʻe fakaʻamu mai ʻa ʻIta. ʻOku ʻi ai e kiʻi fatongia ia kuo ʻosi haʻi ia ki ai, ʻikai ke lava mai. Pātele Line mo Soane Vahe, ʻofa mai pē mei ʻOkalani, tō e faingataʻa ia ʻi ʻOkalani. Vai naʻe tāfea, pehē ʻa e ʻofa atu ki Kāpiolani, lava mai ʻene kau fakafofonga. Mālie ʻaupito ʻenau vahevahe, kau ō mei muli. Siʻi Lita Foliaki, Kui Lea, lava mai mei Nuʻusila, ka fiefia ʻaupito ʻaupito. Laumālie fakaʻofoʻofa ia hotau Katolika, hotau kau ʻEkelesia. Pea feituʻu tau ʻi māmani, tau ʻinasi pē he ngaahi sākalameta ʻa e Siasi. ʻEiki Kōvana, ʻEiki Pule Fonua, kae ʻumaʻā e Minisitā, CEO e TNTQ, taʻefakalau siʻi Tangikina, vahevahe ʻa Tangikina, tupuʻanga, ka ko e ko hono ʻilamutu ʻa Pātele Christopher Toutai. Pea fakamāfana ia ʻoku ʻalu pē ʻemau vahevahe ngāue, tala ai pē homau ngaahi pikinga ngaahi loto fale. Fakamāfana ia. Sīnoti ʻa Tonga ʻoku kehe. ʻIkai ke talanoa pisinisi pē, te talanoa tui, talanoa kāinga, fonua lau kāinga ʻi tau, ē? Ka te mau hoko atu ki he holo, ke hoko atu ai, mau. ʻOfa lahi atu fānau, sai ko e kau faitā ko eni. Tuku ia he ʻākaivi. ʻI ai ha ʻepikopō ia ha ʻaho. Taʻu ange au e lotu, toʻo mai mei he ʻākaivi. Ko e kiʻi ʻepikopō ko Sone Patita. ʻE ongo siana lahi ʻe ua fakafeʻao ko Loni Mafi pea mo Tīkoni Waterhouse, ē. Fakamālō lahi ʻaupito. Lōloa e fakavaʻa, fakamolemole, fakatuʻa e fakavaʻa. Māfana pē ʻofa atu. Houngaʻia. Mou meʻa ke tau fakaʻosi. ʻOku kiʻi pasipasi mai pasi kau toke mo e siʻi kau ngāue mo e pāti. Siʻi fai fakalongolongo pē ngāue. Kau tangata mo e kau fefine, toʻu ia ki lalo hifo. Lākei, laitia, kau fefine. ʻA māfana, nau tolu te nau hoko atu siasi. ʻA ko ia, fakamolemole ko manatuʻi ha kau ngāue pasi ko. Ka ʻi fakasaia pasi ē ka te tuku ai fakamālō lahi, kau sekelitali. Ne fānau pē mo fakamokopuna. Ke tapu ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. ʻA e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne fai tokonia kitautolu. ʻOua ke ifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e fiemālie, pea ke mou ʻofa mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. fanongo lelei mai fānau ako, kau faiako. Kae kehe, ko e lava kakato ia ʻo e fakamafola kuo tau kau fakataha atu ai he houa ni. ʻA e ouau Misa Tāpuni ʻo e Sinoti hono tolu ʻa e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niue, ʻi he kaveinga Fakafoʻou ʻetau tukupā ʻi heʻetau akoʻanga Katolika, tokanga ia ki heʻetau fānau ako, ki he ako kehe ke fai hano vakaiʻi pea mo hākeakiʻi e ngaahi akoʻanga ʻa e Taiosisi ʻo Tonga ki he taʻu 2023, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ai mei he Falelotu Malia Tupu ʻImakulata mei Maʻufanga, ko e kau faʻitā mei heni, ʻAlipate Kisina Junior, ko Uepi Lea Junior, pehē foki kia Fatalevu Tuʻifua, Lisiate Tohi, ko Melie Laumanu. Maʻa e 87.5 FM ʻi he Leia, pea mo ʻetau live stream he Facebook, ka mou meʻa.